Тааттатааҕы лицей 11 кылааһын үөрэнээччитэ Альберт Попов «Будущий дипломат» республикатааҕы күрэх муҥутуур кыайыылааҕынан ааттанна. Онон кини дипломатическай академияҕа киирэргэ мэктиэлэннэ. Альберт кыра кылаастарга быраас буолар баҕа санаалааҕа. Ол эрэн биир күрэх уол былаанын тосту уларытан турар. Сэттис кылааска дьоммун финалга ааспытым. Онно оҕолору кытта билсэн, кэпсэтэн, өйдөөтөм дии бу конкурс наһаа үчүгэй эбит диэн. Наһаа үчүгэй оҕолор. Это крутой дии крутой бары крутой баай оҕолор это онон хайаан ымсыыраммын эмиэ кини курдук үтүктэн хайаан онон. Алик бэйэтэ баҕата АЭС киэҥ бу дипломатиянан эрэ дьарыктаммакка кини быһыгар химическэй лабораторнай анализтарынан даҕаны дьарыктаммыта, IT-хакатоҥҥа да дьарыктаммыта, барытын боруобалаан көрөн баран дьэ бу эйгэни олус бэйэтигэр сөптөөх дии санаата. Икки төгүл республикаҕа бастакы миэстэни ылыы, Мигалкин аатынан бириэмийэни тутуу, бу учуутал уонна үөрэнээччи 5 сыллаах дьаныардаах үлэтин түмүгэ. Быйыл Альберт эссе күрэҕэр улуустар тас дойдулары кытта сыһыаннарыгар болҕомтотун уурбут. Таатта улууһа уонна Заречье улууһа хайыхтарын наада. Именно Кытайы кытта күүстээх доҕордоһууну хайыхпытын наада. Аха. Онно болбура эти Приморский крайын, Забайкальский крайын, Хабаровскай иин күүстээх улахан партнердар тураллар. Ону биһи Таатта улууһа онон ылсыахпытын наада. Бастатан туран культура, уонна иккиһинэн, конечно же, туох экономика. Альберт Москваҕа дипломатическай академияҕа киирэргэ республика аатыттан рекомендация тутта. Онон мин ыҥырабын уолбутун сырдык аартыкка, бу уустук кэмнэргэ өссө суолтата улааппыт дипломатия аартыгар, үөрэҕэр, киирэригэр, үөрэнэригэр сүбэ-ама, күүс-көмө буолуохха. Бу киһиэхэ олоҕор биирдэ бэриллэр түгэни мүччү тутумуохха. Это ученик, это продолжение своего учителя диэн. Это мин кырдьык ону улахан күүстээх позиция диэн саныыбын. Ону мин кинилэр идеяларын эмиэ, кинилэр санааларын эмиэ дальше салгыыр инибин диэн эрэнэбин. Альберка мантан саас биир кэлэн экзаменнары ситиһиилээхтик туттарыы соруга турар. Уонна ыра санаатын олоххо киллэрэн, дойду киин куоратын биир дьоһун үөрэҕин кыһатын устудьуонаатын сүгэригэр сахалыы сэмэйдик эрэнэ хаалабыт. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.